En komasta ga indochi President William Ruto gondoi galak chaba serikali chaba to governor senator ag MPza en gorta ne bo konoret ne bo MP ne bo Malava Malulu Injende ne en county ne bo Kakamega kaimu akimuch kilos Injende go supkia galagente tuta kigimuch ko sulaina chaba to sector not ne bo somanet en mo President William Ruto ko ne gigimuch ket ke cheng walute ne torete gib somane ke bunugori ke moy muchreya ko bonte tuta ne ba lebanet ne ba chip kondogen suguli barang ni lela noton go new funding model agot ko noton go mo President William Ruto go le kan kasata ne moch konam kaindo united Injende o moch ke boro nje ba istuni ke bandap tai in constituency ne ba Malava. The contribution of Malulu Injende in the transformation of our education in Kenya is immense. Mchango wa Malulu Injende katika mambo ya kuhakikisha ya kwamba kusipatikane mtoto wa Kenya anawachwa nyuma wakati wa masomo, mpaka ile funding model. Wakati ma university walikuwa wanahangaika, huyu Malulu Injende ni kati ya watu walikuja wakaniambia, I have worked in a university as a registrar and I know the difficulties universities go through. Ndio tukapanga, tukawa pia na msichana wenu wa hapa anaitwa Beatrice Inyangala, ambaye ni mama shupavu. Tukaungana na ndio leo katika taifa letu la Kenya tuko na funding model ambao watoto kutoka jamii maskini watalipiwa 95% bursary wakienda university ama wakienda TVET.